Iko nahare ani bahano belep bai khe blap blap khe bahan ramani hwnkhe kai o Khil bai Milton ani bahano rao. Rabaimani pore drugs husi yoro. O Khil bai Milton o jaga husi drugs yorta. Ang o rana rokno sinio, mama no ihe o Khil bai Milton rao bahano, bahan raoi suchi rwo bono, suchi rwmani pore aphuru ihe Milton hai nini mama kwlaikha, aphuru ang bo Milton twnwi rikha nogo, aphuru ang cycle twnwi rikha nogo, aphuru baba song phaio. Khajang takhuk bukhuk, obo wngkha gothana, Mandai Satparani gothana, bini bumung khe Sikari, bini bumung boyes hwnkha khe 8 bosor. Bono o jaga biyao rawi nai susi yornai rok hwnkha khe drugs charwnai rok wngya wngya phano 28 hwnkhe 29, 30 obo hai boyes ni okra borok. O 8 bosor no nok ni baha bangkharwi nai onyo jaga tubui nai o biya no rawi oro susi yoro. Obo haini gothana hwnkhe chwng full details khwnalai. Omo nono ramani bo dino ra? Roibar dino. Abo bahai khe gothana wngkha do puila sim sai khwnarla. Norok boron theke puila chengmani? O jaga phaimani hwnkhe khe chwng cycle chalogwi thaka. Omo khe samni no? Ani baini no. Acha, nini baini bai, nini nok khe bo jaga o? Satpara o. Gana gana ta na? Nini baini do berai tongphaimani? Phungo da dibor da sarigo berai tongphai? Oko 9ta rogo ta. Roibar ni 9ta o nwng berai tongphai khe tei nini bai soro? Aboni pore khe? Aboni pore khe ang thaka. Oroni? Koito thang? Iko 9ta rogo thaka ta. Ayang nini nogo? Sa bai thang? Iko ani baini bwsla bai ta. Bo bai da? Tamai thanglai? Cycle chalogwi. Nini bumung tamo? Kaham. Norok khoroknwi da aphuru thang? Sabo cycle chalo? Ang. Nwng cycle chalokna rwngo? Hwnkhe thanglai khe hwnkhe? Hwnkhe khe thanglai khe hwnkhe khe nogo. Sogwi kha? Nogo sogwi mani pore? Tapor khe ang tukuna thaka. Nini nogo tai sabo tong aphuru? Babu bai, babu bo tongo hwnkhe khe ani bai bwsla bo tong ta. Norok khoroktham? Chwng khoroktham no. Hwnkhe norok sogwi mani pore? Hwnkhe khe chwng tukuna hinwi thaka. Saboni ro? O Khil no ro. O nono ranani ro? Nwng ro twi kwrwi da? O Khil ni nok bai nwng nok bwswk sal? Aswk bai tabuk iko o sorok se. Gana gana? Acha, bwrwi 100 meter rok dang, aswk bo gate swk dang no? O 300. O ang tin phungla. Nahalai nahalai nokhla kaisa ta. Iko aswk bai 50 meter wng ta aswk bai. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tukuna thangkha? Sab sab tukuna thang? Oko ang ani baini bwsla bo kwnwi. Norok kwnwi tukuna thango? Agini theke da norok bongro tuku? Bongro khe tamo koilo da tuku na tamo tanki da tuku? Oko motor tong ta, ah jaga tuku cha. Tanki rijak tongo twi? Kunda han bongro tukumani? Agi rogo? Agi rogo khe kunu hwnya. Aphuru thangkha do, thanglai khe hwnkhe? Hwnkhe khe tukuna thamni no ano o Khil rihino. Tukuya kho? Oko tukuna thamni no ano o Khil rihino. Hwnkhe khe tamo hwnwi samani ano kenchi bai khe sidi raui chuago rwui tapor khe kharkha ta. Aphuru sab tong nono chuak bai sidi khano phuru? Oko o Khil no. Bo sachwng no? O Khil bai hwnkhe khe iko ani bai bwsla tong ta. Iko nini mama tong ta? Hwnkhe o Khil ni bihik khe to tong sa ro? Nugwi tongo? Nono chuak khanamani, sidi khanamani nugwi tongo? Oko ani bwsai, oko bini bwsai no bo kirijak ta. Sarikya. Tei sab sab tong? Oko aphuru khe ani bai ni bwsla hwnkhe khe ang hwnkhe khe o Khil, o Khil ni bihik ta. Tei kebo kwrwi? Aboni pore hwnkhe bwswk bo glass bai khano, bora bahai khe khano nono? Bodo. O chuak glass o da khano? O a cha nungmani cup? Koita khano ka? Dui. Duita? Sudu chuak sim da khano na sidi sim da khano? Logo sidi galogoi. Oko bahai khe galok? Kenchu bai khe akhe raui. Tapor khe gura gura khe daui rwta. Borok ga wngko dai rw? Aka a chuago. A kabo? Kabo da da, bottle da da? Kabo dao. Hwnkhe, aboni pore hwnkhe? Tapor khe khari rw bukhuk romwi. Nono? O khil saichung no romwi khano bo? Hwnkhe nini mama khe aphuru tamo tong? Oko achugwi tong ta. Bahai khe bukhuk chir nono? Iko ahai khe romwi aha ba. Tapor khe o jaga dawi rwo. Hwnkhe nwng waisa nwng khibi kha? Hwnkhe khe ang ahai khe khaimani no, hwnkhe khe oko bo ano ahai khe siwi bukhuk muthungwi torkha, hwnkhe khe gwrwksa lailai kha ta hama maya. Hwnkhe o sidi tukra tukra khe rama bomo budul budul sung tongma se. Oko gura gura khe kenchi bai khe rao. A puila phuru se sa nono khannai hinwi. Nwng ramo tam khaini hinwi swngmai da cha ano tan ring hinwi. O tang khaini hinwi samani no ang nwngnani hinwi sao. Hwnkhe ano tan ring hinwi swngmai da cha. Ano tam khaini ring hinwi swngmai da cha. Ano tang khaini ring hwnkhe tongo de hinwi sao. Ya. Hwnkhe bo oko raba khe hwnkhe oko chuwago da khaino chuwak bai khe ano khari rwkha ta. Bukhuk chirwi. Aboni pore hwnkhe? Ani pore hwnkhe khe kharkha hwnkhe khe bano suichu kongsa rwmani kuno silo kwlailiya. Dui cup khanka na? O khanmani pore log logi de pheka nwng na tam bomo hai wngkha? Oko logi logi no kisa pheka. O khanma bai khe suchi rwkha? Oko o kharba khe mane khe suchi rwmani o jaga silo kwlailiya. Ikoro oko haboni se kwswk kwlai khe nai iko silo iko. Biyang swkang rw? Yango. Koibar yorkha? Olga dui tin mano yorkha, hwnkhe khe yathego khe kwbangma horsoka bahanawi. Oko romwi tubu. Puila nini nogo se, bini nogo se rw na no? Bini nogo nono suchi rwkha. Kong bwswk rw? Oko tinta rwkha. Yago mamung tinta rwkha? Aboni pore, rwmani pore? Hwnkhe khe ang phegwi tongwi khe ang dare. Hwnkhe khe bo nono drug suchi yang yago bo yorkha, chuwak bo khanakha na dui cup, sidi bo khanakha. Aboni pore hwnkhe nwng tamo kha? Ang oko lengwi tong khe ta. Nwng tei saimaliya? Hwnkhe khe ano bamwi twlangkha. Nwng bamwi twlangma khe bagwi semjak nwng list lengjak khe? Eko ani yang bai ni bwsla sakha ta. Aboni pore khe nwng tei saimaliya bo se nuk tong sio na? Bono bamwi sab twlang? Ha? O khil bono bukhuk muthubwi twlango. Hwnkhe nono khe ang shooting thangma do. Aphuru ang kwtwi sabul twi bai na aphuru ang thangma do aphuru. Abo sidi galukna aphuru kharu. Ehe, bono balwi biyang twlang? Ha? Bono bamwi biyang twlang? Rubber bising. Rubber bisingo twlango? Bini o khil logi tei kebo da tong? Tei kunu kwrwi. Hwnkhe nwng khe bo, borok kaglai khe bo bai? Ha? Nwng bono logi da rwkthai thangkha? Nini mama logi da rwkthai thangkha nwng? Bojoro thangkha? Ha? Bojoro thang? Bini logi logi no ang rwkthai tongo. Hwnkhe? Aphuru biyang jani kwmai thangkha, aphuru ang nukliya. Nono kwlang thangkha? Aboni pore nwng tam khaikha sa nono kwlang thangkha khe? Aphuru cycle nukli pul saka. Aphuru. Wasing pul saka se cycle nukli siwo? Hwnkhe ang twlangna hamani. Aphuru, hayo tam sukmu. Milton, twibi hayo nini mama kwlai thangkha. Milton nono tamni sapai? Milton ano sao nini mama kwlai thangkha pul sakani. Cycle chalugwi. Ang tini nini mama no aphuru bo nokhol jora hai rikha aphuru ma, babu bai ihi hai khe tam sukmu. Pul sakani se kwlai thang hwnwi sao na Milton khe? Ha? Hwnkhe bono khe o Akhil songni nokni se Akhil bamwi tubu na? Akhil da bamwi tubu? Ha? Cycle boksai tubu. Cycle da boksai tubu? Acha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe nono boro tubukha? Noko birik tola ta, o pul hwnmani tola. Nwng pulo tubuphuru kha da siko? Theliya. Siliya? Phekjak? Pura lada sa, hwnkhe aboni pore? Nwng kha siya hwnkhe bai khe pul tola tola wng sacha, saimansa. Oko bahan aphuru sama kata. O bahan aphuru khe nwng kha sika? Sabra? Oko Mitol. Chere chere khe rai tong phuru nwng saimankha? Khep khep chang kha. Hwnkhe nwng tamo kunu kok da saka sa aphuru? Kok khe saimaya. Mana khe o ko dun mani samung tong kha ta. Rama simi nugwi tong kha ta? Mokol phiyok da man? Kha sim si tong ta na? Aboni pore tam khlai khe borok? Aboni pore khe bo ano nabai khe hwnkhe bahan nabai khe hwnkhe suchiri bai kheno ang. Suchiri se rwkha? Susi nini yetho koita rwkha? Etho de. Charta da pasta rwkha oro khai. Biyang biyang boro rw? Kwsao mangno. O kwsao mama? O beng drug mamang na? Nwng bai khe saiman? Obo ang o ka agini simi no drugs no nukjak. Boro nuk? Bini kobong tola rogo e puro e gwngma. Bini o kobong tola bo twi thu ta na? Sabo? Okhil. O Milton no khe nwng side sini? Bo para ni Milton khe? O Kanmura ni. Hwnkhe o Okhil khe bo para ni? Sini Satpara ni. Borok bwswk bosor wngkha, omo khe nwng nukmani, bithi chai tongmani, drug? Ang bono gwngmano oko 4-5 bosor no nukha. Ba, nwng khe nwng khasi phaiphuru theke se nuk phaikha ta na? Je mokol kha nugwi phaiphuru theke? Hwnkhe aboni pore tamo khailaikha, nono ramani pore? Ano susi romani pore ta? Susi rwbaikha hwnkha khe ani, oko ani bai ni bwsla nugwi khe ta aro. Nini obo, nini o mama? Obo da? Nugwi khe, nugwi khe hwnkhe? Hwnkha khe eko Mitol saka ta Okhil hwnkha khe kharwi thaka labar bagan twi hwnkha khe Mitol saka, nini mama eko cycle chalogwi eko pul tola kwlai thaka hwnwi. Chalok khe sai rwkha ta. Hwnkha khe bo ani oko bai ni bwsla hwnkha khe ani cycle accident wngo, accident wngo, amtwi mang sai tong si ta. A bini kok bai. Hwnkhe nwng le cycle sima chalokya na? Hwnkhe aboni pore hwnkhe? Aboni pore hwnkhe no, hindi ang nok jora tonwi riya no, nwng khe cycle twi di, hwnkhe no ano nokhla tonwi rikha po. Sabo bamwi tonwi rikha sa? Ako a Mitol po. Milton. Nono bahan rabai man pore, susi yorbai man pore, nono teisa tlang tonwi rikha to bridge tola ni nogo. Aphuru sap sap nugwi tong? Nokhla tep saka beraui, hwnkha khe kebo nukya, hwnkha khe babu nukha po ano. Hwnkhe nwng nini babu nukha na? Nini bwsano nokhla tonwi phuru nwng no da nuk? Aphuru ang khai Milton hinwi siniya. Do, kisa sak londa. Nok bisingo no, nok bisingo hai khe nokhla tonwi phaikhe na a Milton hinwi kintu khal kharkha. Nwng no nuk rwkha? Kisa nuk rwkha, khe yang ungko twi lal bagat khe khai thamno nugo aphuru. Hai khe ang khai amtwi hinwi sai miya ta. Tam bai tubu Milton? Ang khai bali phaima se nugo. Nwng nok bisingo se hwnkha khe bai khe bali phaima nugo. Nokhor phaiphuru ang kha nok bisingo waisa habo, thango habo, thango habo mang tong bwla. Borok aphuru boro nwng nogo tongtwi nugo phuru? Eko chwraino tonwi phaiphuru se kisa nuksu. Nokhla sok phaiphuru da nuk, lama tongsini da nuk? Nogo sok phaiphuru, nokhla tonwi phaiphuru, hai khe nang khari thangkha. Berai khari thangkha ta? Boro nokhla da, nukao da bera? Nokhla o. Aboni pore tamo khaikhe nwng? Ulo khai tamungsa, tamungsa hinwi ang hwnkha ta khe bini kubui bai bini dara balwi tamung kwlai tongkha, kwlai tongkha hinwi chuki saka ri phuru hwnkhe no. Ano sabo o babu ano Okhil suchi rwo. Hai khe ang o kwchar ajak no khe nusu nukya. Obo hai. Omtwi hai khe. Bo aphuru khe sichakha? Ulo khai ano o babu, eko ano eko Okhil suchi rwo. Ang tei basi glak kha hinwi hwnkhe se khwtwi phena phena twi khalaiwi lengwi tongkha. Hai khe doctor o tlang laikha ta. Boro? Eko ani chamini songorong tlang laikha ta. Bo doctor tlang? Mandai o. Hwnkhe aboni pore tamo khlaikha? Hwnkhe Mandai o talang thangkha hwnkhe ang yang nogo bo kebo kwrwi kha, khe norok tlang lai sidi, talangwi ayang talang sidi bwlwi bo hinwi ang aphuru sai rohorkha. Nwng thangya? He ang ma thangliya. Hai khe ani bwsarok mangsi char jona thang tongkha, hwnkhe bini bai bo hwnkhe baki yang hwnkhe borok thalaikha ta. Aboni pore? Hwnkhe thangmani pore hwnkhe ang miya phungo khe phaikha ta, ahijiri tamung tongkha o chwrai. Bini khajarok nukbaikha ta. O bhai. Nono khe nini bwsano khe tamoni bagwi hai khlai? Tamoni bagwi? Walaijak rok tong? O ko Okhil hwnkhe to bar bar no walaijak tongo. Tamoni twi walai? Wngkha jaga jumi rok twi bo walailaikha, hai khe ani cycle bo khokmani. Jaga jomi hwnkhe tamni bono jaga da norok na, nini jaga da borok na? Ani jaga bang ta. Hwnkhe jaga ni twi tamni bagwi walai? Nini jaga nanai hai da? Ani jaga no borok segwi nana naikha ta yo bahai. Tamni bagwi se walailai? Ang bai walai mani hwnkhe o ani manwi khok phuru ni thakya ang bai wala laio. Ni jagani bepar hinwi sama se. O jagani bepar hwnkhe borok ano hwno nwng oro ma kotolai, ma kotolai hinmang amtwi mang hwno ano. Tamni bagwi swngmai de sa? Tamni bagwi nwng ano kotolani nini jaga bo nwng tongo, ani jaga bo ang tongo hinwi ang bono o kok sakha. Hakhe masa ma kotolai, masa ma kotolai, abo mangsi bo. Abo hai rok mang wng to tongo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tei tamo bagwi ma walaikha, jaga ni tei kaisa? Jaga tei kisa abo tongo kaisa. Hakhe ani manwi khokmani cycle tinta khokha, mairum. Cycle? Ang Nini cycle mai tinta khokha? Tinta khokha. Aboni pore? Ang puila phuru ani cycle khungsa tongo, ang chalok tongmani. A cycle tongphuru ani cycle niji tongphuru bo khungsa khogwi tlang thangkha. Nwng bo khokmani khe bagwi saiman? Ai bui nukruk bai khe ta, haikhe ang khe nukruk tongkha ta, haikhe ang aphuru Songko bazar ponjot. Sabo nukruk bo khogwi twlangmani? Iko bui nukruk bai ta borok. Bung sala sabo nukruk? O tabuk iko kanmurani bwrwi rok nuk ta. Sabo nuk, non sabo sa? Nong yang cycle o iko nuk bai hinwi khai bomti cycle hinwi khai cycle kotor rok o tabuk o norok phunukma hai. Nwng sabono swng, sabo nono sa nini cycle bos twlango? Haikhe borok chalok twlango, haikhe bo nijino sao, oko bo nijino oko ma saka ano. Khongnai da? Tamni sa? O kaka, ang nini cycle sokpaino, sokpaino, sokpaino. Tini khana, tini khana, tini khana, tini khana, tini khana, mang mang mas mas khai tongkha. Haikhe aro rwsiliya. Haikhe cycle dartwi kaisa walaikha, jaga dartwi, tai tam dartwi walaikha? Haikhe aboni pore hinkhe kai tei khungsa ang Chonai parani paitwi phiyokha. 1100 rwui. A paikha. Cycle twi, cycle tinta khokjak khna le? Tinta khokjak. Dartwi walaikha, cycle dartwi walaikha. Aboni pore tei tam dartwi ma walaikha? Haikhe o tok buini twi ma walai laikha ta, ma walaiwi tamkha. Tei tam dartwi ma walaikha? Tokni dartwi ma walaikha, koi khoklaimani twi bo ma walaikha. Da o ko cycle khokma twi ma walaikha tei yaphuru khai. Tei tei tongkho? Hwnkhe o khe nwng tamni ani manwi ni amswk nwng tangkha, ang khe ba chole nangle da gisti o hinwi sama sa ano phai buphaio. Hor da phai buphai, salo da phai buphai? Salo phai buphaiya, horo mang. Horni koita phai? Horni 8ta 9ta rogo phai buphaio. Tam tubui phai bo lama o yago? Latha rok tubui phaio. Latha. Bomtwi latha? O buphangni, segun buphang rok. Ta bedek aswk totor bai obo hai. Haikhe phaiwi nok gandi rok swbai paikha, doga rok swbai paikha. Nang paran borok nukya da omorok? Haikhe amtwi hinwi sama se ang paran borok no ningkha, paran borok ringmani borok phari bijar khailai hinwi sama se paran borok bijar khaiya. Obo hai wngkha. Omo hai tai kha khe. Koibar bujakha nwng? Ang bo bai bwsakni bai khe tinbar bujakha. O swkang khe tamni bagwi buphai phiyokha? Abo hwnkha khe iko chwraino doctor o rohor baiwi ang nogo tongphuru, dek hui tongphuru ano phaiwi sabo jagao chwraino doctor o rohornani. Bono o belet bai obono rao, bono suchi rwo, bono drugs charo, bono sidi charo, bono bwthar naio, bono doctor twlangmani chajakya ta? Chajakya ta, abo twi ang dek hui tongphuru khe ano phaiwi iko phiku. Tamai tang? Latha bai tang phaio, iko obo tabuk rohorjak. Horo da phai? Abo khe salo se phai bo phaio, bono twlangmani pore kheno. Koita rok tam khna nwng bujakmani? Ang aphuru bujakmani 5ta, 5:30 rok wngkhna. Nono kebo nuknai de tong, nwng bujakmani? Tongo, buijak nuknai tongo. Sabo nuk, nono bumani? Iko chini parani a bwrwi rok no nukbaikha. Bumung sala khoroksa swk. Iko bihik songbo tongo. O tabuk ano buphaini bihik. Tai sabo nuk? Hwnkhe bini bachwi songbo tongo. Bini bachwi hwnkhe da segwi naphaikha bini yakni. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tai kebo phano naisiknai himwi tongo phaiya. Ebo haikha. Hwnkhe bwswk last khe bujakha? Bujakhe ebo 4-5 phung bukha bwlwi iko roboni tongwi khe ani jotono. O tabuk. Tei sab sabno bui kwlangkha? Aphuru khe tai iko ani chwraino hwnkhe roibani sarigo bukha. Nini chwrai bomo tei sab bujakna? Iko sikla no wngkha. Bumung tamo bini? Sanjoy. Bo khe boro bujak? Bisma o. Bo jaga bulai bono khe? Nogo no phai buphaio. O Sanjoy nok boro ba? Ani bwsla ta. O nogo no? Aphuru norok ek logi khe bujak ya na? Nono khe roibar bukha? Roibar sarigo ta? Nini bwsla no khe buphuru bu? Bono sonibaro. Bono gothona wngnani se sikha? Bongni borok mang se ah jaga o, hwnkhe bachari se kwrwi sini bagwi kai. Bong khe jati gusti kwbang? Bong jati gusti kwbang. Bwswk rok bangna bong jati gusti? Ja hatai thaisa prai si. Pura? Bong gusti mangno. Nong nong kha khe? Nong khe? Sini hwnkha kai to aro gusti kom. Gusti kwrwi. Chaya phano borok bo saimani tongo na? Saimano. Chaya phano support khai tongo nijini borok no? Bong borok kaham khe tono. Chwngno kai normal hai khe tono ra. Nora aswk satokjak tong kha hwnkhe kunu police rok tha thangkha sa? Ang khe, ang tobo. Nong member chairman rok no sa saka bichar khaidi hinwi. Bichar khaidi hinwi saka, samani. Sabno sa? Iko sinorni o para no okra chakra no saka. Bo khe bong gusti da? Bong gusti mang ta. A bichar khaini se? A bichar khaidi hinwi samani bong gusti bini mama song, bini thagu song tongo. Obo hai jaga. Nong ron chairman khe bong gusti da? Bong gusti ni kalaio. Thana rok khe tha thangkha sa? Ang to hai khe kebo se khaini kwrwi khe hwnkhe ba ang thangliya ta phuru, thana rogo thangliya. Ang kosto mosto doctor naijagwi ang hamkha, abo hai tong wngkha ta. Hwnkhe norok oro ni nongkhor di, nong jaga ni theke nongkhor di, bujagwi tongo nini bwsano tabuk nokni bangkharwi se yang bridge tola o se omo khe rakhak phaio hwnkhe norok khe bachinai jat da, bomo hai ma tong tha thangno. Omo je ani je uansukmani hwnkhe obo bachi glak je obostha. Nwng bujakha, nini bwsa khoroknwi bujakha. Bujakha. Tai jadri por khaijak kha, bahai khe bachinai ang obo. Omo khe satokjak tongmani norok bwswk balok tongkha? Balogwi tongkha, mane 4-5 bosor khai tongkha. Omo hai. 4-5 bosor kakha. Amswk din 4 bosor, 5 bosor romwi norok omo khe satokjak tong na? Satokjak tongo. Hai khe chwng to satokjak tong to borok bai. Obo hai. Hwnkhe norok khe tabuk tamo khlainai sa? Ang khe khlaina muchungo tabuk, tabuk je norok tabuk chwngno tisakha. Tisaui ang khe thana case rwnani hinwi ani bwkha uansukjak ta. Wngya khe club o rwnai, abo hai ani bwkha o. Ang o dikhe mangno sara jibon tongmaya le, ani bwsa bwtwi tongo, sai thana nango. Ani bwkha uansukjak le, ang bahai khe tongnai ba. Je bono berat bai raui, obo hai khe suchi drugs ri rwmani theke bo khibo khiya ko. Mai bo chai miya, khibo khiya, suru twi nwngo swtwi o, twi nwngo swtwi o. Obo hai wngwi tong ta bini sori o. Omo bagwino ang lukuni thani sano mane bono rang rwkya chubana bagwi, omo bagwi chwngre rang kwrwini bagwi jibo twlangni hinwi sajago, omo bagwi twlang maya wngwi tongkha. Nong oro kunu phano phaljaknai rok kwrwi de, phalwi phano twlang manlaigra da? Kunu phano phaljaknai kwrwi chini oro, yang bo kwrwi, hinkhe bo ta khaina ba. Chwng bono GB twlang nangnai khuna? GB twlangni hinwi sao. Tamo tamo wngnai hinwi sa jodi twlangya hwnkhe? Twlangya hwnkhe bini bokhorok rok sori rok thwi nosto rok wngnai, bokhorok rok bini mane kobor hai wngnai, ulo bini boyes kom rogo kaham khe nairwkna nangnai obo hinwi sao ta. Sab sir ho. Wngko Mandai hospital ni doctor rok twlang thani sao ta, aroni doctor rok sao ta. Hwnkhe nora hospital twlang phuru theke nogo mangsi tonwi rwna? Ni rang kwrwi twlang maya ang, omo bagwi GB o twlangni samani twlang maliya ta rang kwrwini bagwi. Nwng khe waisa phano kisa phano ma khiya koda roiban theke? Khina muchungya? Tabuk nini sorio tamo tong? Kwchai siming to nukwi tongo. Tai? Hwnkhe bokhorok mihino. Ba. Mairok chai de man? Omo simi dunok tong ta na? Yang da sakhe sutinai. Hwnkhe khajang takte buksong borokno kisa chubana nungthung, borokni phone number bang ri rwmani, obo wngkha khe bini baisong nok, borok aro tongmali bong nogo bujago tokjago, o khel bai bujakmani tokjakmani bagwi tongmani bagwi borok o jaga phaima tongpaikha. Hwnkhe a para bai kisa misa chalo wngya wngwi phano 2-3 kilometer wngano borok para charlaimani. Hwnkhe o chwraino tabuk kebo phano dainai kwrwi, na rang tongo, na borok chubanai tongo, hospital bo twlang manya, bichar bo manya, borok kunu phano jaga twi phano help manya wng tongkha. Omono nugwi tamo uansukha kisa sini wngthung, tini bagwi swnglaisini jotono hambai.